Mamana ising saubibu phuba saiba horai. Ising saubidu mamana aduna phubada hikna kapi. Ising saubina harai. Ima, nacha tasingna khangdabani. Aidi tumning mandana famungda tumba sangli. Madi mangonda ningaidana sanaraga leihawbani. Aidi mabu sanaraga leizarasini khantuna adum thanambani ima. Leihawna ising saubi nangna khangliba natro nanaw nupisi mi khwaiga wakhal manadi haibasi ningthina senaramu haiba natra nangonda aina sinarama natro asumna leihawna masanupi adu chai thangi masanupi mangkhibagi pauna laikai pumba adu wawa laukri khun miyam changthuna leihawnubu fangnaba thibada fanglaktri nasan natragana heloinaga senkraboi ningthuna pung moibung tauthuna thibusu fangdri pumnamak masagi minmangda thokhiba thaudok-sing adu khangna una ising saubi adu angang matik nattana khangjin usinakhidri matam kaya sangna thibada fanglaktrabaduda leihaw adu masa kainabagi maina angaubi haibado haujikti oikhri chagani thakani kawkhri numit taret igi matungni yunggi akoiba yena khayingunda yamna namthiba apu masagi manam kayamasu namba horai namthi kraba manam maduna maram oi imong aduda kanamata leiba ngamdri kari manamno karaidigi lak ibano haituna leihaw adu masada yamna singnarami khagi leihao makhong aduda kainomdi leiri haibasi mahaksu khanglai mama masa ani adu tawthoklaga kari layengsi hainai adubu matamduda ising saubi adudi yamna pakhatkri mamaga mabokada tawthokanu karisu leiramloi haituna ising saubina khami namthiba manam maduga masanupi ising saubina tawthorakliba mawong matau singajiga hairobadi leihawgi masadu hena chingnaba kayamasu poglai masana khamlibagi maram asi asabu maram amadi soidana leire haiba khangnami sija tombi amadi leihawna khagi leihau manakta leiba ko masa adu tawthoktuna yenglobada leihawnugi asiba haksang adu pata pumtharakpa adu thengnari masagi asiba sakta madu ubada leihaw adu thamoi sokna kapi misi asi mathanta sijabanati mane hek pokliba masanupi na hatpani asi haibasi leihawna khangli ising sawbina hatpani haibasi leihaw amadi sija tombi adu ising sawbibu phu saituna thaudok-sing adugi maramda hangi ising sawbi adu chenpham leitri pambai udrabada numitugi thaudok adu mana fubadagi sor thingkhiba thaudok-sing adugi maramda amatasi thada mari makhong adu loinamak lirami ising sawbina makhut ani lonathuna mabok amadi mamada asumna hairei ima nasana mabu phanabu warak lubani ikhata bani khanna sisanu haituna phukhiba natiye ima aina aigi inangnupi leihawnudo yamna nungsiye ima numito aina haiba indi haituna sauning manbadagi phukibani asumna tawgani khanglabadi kaidawnungda aina mabu phuramloi ima nacha lanjari ima leihaw wahangtana masado yomkhri karigumba aigi sagi misi matang asida leikaigi mising asina khangkhiba thoklo misi asigi maramda karamna thokhibano soidana thigalakani isa ising sawbinani khangkhiba thoklo isa ahum kainabagi maisaga siga lemori baisa si amu kainaba madugi maisak ado aipu thangba ngamloi isa sigi punsi kannaba amotpa aranba asi losinba tari aigi mapok asibu kari mapokno ai sanai sa khangjadri leihaw adu hikna kapi leihawnu amadi ising saubi makoi ani pokdringai mamangda nipa ani khaksu phaibok oina pokhibani adupu nipa ani adusu tha taruk mapung pharakpada adumak sikhri leihawga sija tumbiga wa kayamasu tanakri sikhiba machanupi leihawnu asi amuk hana taibang pana sida halakani haibasu laitri adubu leihawriba ising saubi asiba mana maram oi amuk awafamda tahoragani masa amagi aranba amabu kupsinnaba masa amagi thawai kannaba thamoi kanba tai masabu hingnanabagi damak adubu thabak asida leihawna mateng pangnaba magi mata singlembi adu tanaruri wa kupna tanaraba matung numitugi athengba ahingaduda
Singlembi Leihao, Sijatombi, Makoi Ahum Sangtuna, Khagi Leihao Makong Aduda, Lebak Luna Tauraga, Lairol Nung Aduda, Masagi Asiba Haksang Ado, Pumjin Kri. Leihao Ahing Ado, Yamna Pina Kapsaki, Masakaina Maisak Angaubi Haibado, Oi Kri. Masila Duda, Ashumna Tapna Soli. Imagi Bima Leihao no, Nang Imabu Warauganuko, Handak Mapo Asimagi. Nangi haksang asi, Laibak Lairol Nung Asida, Tuptuna Lai Cresano, Nangi Misi asi, Miyamna Kanki Batoklo, Imagi Punsi asidi, Kang Kong Sai Ragani, Isa de Handak Mapoga Simagi, Khagi Leihao Makong Asida, Nauk some Misai Shaktuna, Nauk Tem Labaniko. Ashum Tauna, Masagi Asiba Haksang Ado, Pongkri, Laikai Miam Kangna Dingaida, Shumna Tangi, Aron Bawari Asi, Kangli Badi, Jinglembi Kaktani, Masa Adugi Matau Mangam Fauba, Pangtokidi, Laibak Tibi Leihaunugi Punsi Ado, Adumak Loikri, Magi Wari Loikri, Taudok Asigi Matung, Ta Ahum Mapam de Lairam Laga Leihao Ado, Masanupi Ising Saubi Ado Putuna, Magi Nupa Mayum, Nongpok Singmaida, Chetkri. Sija Tumbisu, Sahit Taruk Muk Hinglam Laga, Taibang Pan Tadokri. Maisa Marak Asida, Matam Kuina Mahaksu, Hinglami. Sija to Mina Lairamba, Yum Inkol Ado, Masanupi Leihaugi Mamingda, Onsilami. Mahaksu Mangak Naduna, Chikibani. Singlim Binawari Asi, Mahagi Manau Nupi, Mikoida, Loinamak Libirambani. Adubu Mikoinati, Nasi Liribawari Asi, Subna Tangi, Leisnagi Mafamdani. Leisnagi Mafamda, Hauki Bawari Pumba Ado, Liba Loirabada. Leisna Suwari Ado, Taro Badaki, Wari Wakong Karamadi, Magi Pusida Tok Liba, Taudok Singasigi Maramda, Langlalang Sing Karamadi, Fangbangamli. Mahakna Khagi Leihao Makong Asida, Ita Tatana Uriba, Firuk Kuminupi Ado, Leihao Nugi Tawai Oigani, Asida Sunatana, Angang Fataba Mayam Uba Ado, Ta Sudana Pok Laba, Singamdana Sikiba, Angang Singadugi Tawai, Oigani Kankri. Ahal Oirabi, Mikoido, Wari Liba Loiram Laga, Makuta Tangmai Pai, Mayum Yauna Basetkri, Aman Bayum Madugi Manungta, Leisna Matantani, Leihauriba Ado. Mang Sulang, Tung Sutin, Tidako, Aigi Irai Baksi, Masidi, Aigi Ni Haituna, Abokna Tambiramba, Yumpam Masid Asinatana, Atay Laitri, Aduna, Ay Kang Batari. Asi Kalatuna, Leisna Ado, Hikna Kapi. Matam Naga Tengsilakpana, Leisna Su, Tumnaba Taurang Tawi. Tumlam Dayaduda, Mahaki Mabok Leihao Ado, Yamna Ningsingami. Adubu, Matam Naga Tengsilakpaga, Adumak Tapna Mamit Ani Ado, Lothakri. Mahakna Ningaidana Tumtarakpagi, Nungaiba Matangamani. Matanda Aman Bayumadugi Manungda. Pamangdana Taumay Amatan, Ahingsu Isik Hulakli, Inkoldugi Namaning Yentau Horiba Maning Adomda, Angang Mayam Haunatuna, Langbagi, Jenba Songbagi, Makul Kayamasu, Tarai. Yentau Maton Haidabaduda, Laidibi Paring, Makong Yantaduna, Fami. Poloi Setpi, Pijet Pigaina Sabi, Laidibi Mayam Ado, Angang Masadauna no E. Yentau Matol Singdudagi, Amuk Songtai. Aduga amuk-amuksu chongkhatli. Laidibi oizrabasu, taibang migumna nokpa khiyabadi liepanati. Leisna adu ningaidana tumlambadagi makol aduna maram oi mikap thorai. Leisna makol adu tabada. Amuk haurabra, sidasu. Aina leiruba, mafum khudimaksi. Asumaina hiyek tauribasi, kari maram gino. Aibu tumina laisiladrani. Adubu, tariba makol siga hairobadi. Ay tuminadi lainingdi, asingba asumba amata oirabasu khangningi. Hoi dahi, asidi aboki mayumni. Ay kahena kifam thokti, hende henjilaklakana, yumthangnaba amadi laikai miyam tanaba koirau lauraga loiri. Asi khaladuna Leisna adu makol sing aduna maram oi tumba kairabada taba haiba ngamdrabada mahak adu maningthong hangdoktuna thorai. Makuta thaumai amapai. Thongzil adu he kanthokpaga yendog matol singaduda laidibi paring makong yanthaduna phamaga nok keduna laiba adu Leisna mamit makna mayak sengna uri
Madu ubada Leisna adu tu songkiba khangudi pijet phigaina sabi saruna sabi laidibi sing adu haksang langbum oibi laidibi sing aduna ahingba amagum yenthau makhong aduda amadi yenthau masa sing aduda kek launa noktuna ningaidana sanaraga leiramba adu Leisna di ubada wa ngangba thokidri laidibi sing adu Leisna thorakpa ubada mangoda yengaga wa noksilai Leisna adu thongzila aduda utobigumna leptuna laikri yendauda tonglamba laidibi khara adusu phallauna songtharai aduga magi manak tamna sangsilai mayamadugi marakta amana harai ita kaugiko nahaki nafamda ita laubi sanasila o aikhoi miyam marakta nangsu yausila o nakhoi taibang pan siga aikhoi taibang pan gadi anisi khenaba laiti lao ita lao Leisna gi manak tamna laidibi adu changsilai matam maduda Leisna adu pakatpadagi imung tamna sensinkhri maning thong adu thingdi thingzelamdaga akibana thumat khibana thongi poron adudi lolaudri laidibi sing aduna hingsa yai tambigum thongjal tamna sensilai thong hango ita si thong hango nabuk phataba tawgunu ita aikhoi natana nangi mi kana su leiroi Leisna adu phiru khumjelaga magi phamung aduda tumina tasinduna laikri matam sida sija tomina hingingai matamda makhogi inkol manung asida lalamba laisang amanba amasulai laisang adu gina kande yungliba satra amanba singaduda yaliba matum tana yaliba laidibi sing adu leng sali amanba satra singadudagi komtharai laidibi mayamaduga tinana punba oikri laidibi sing adu khek launa nokpa horai laigi satradagi kumdarakpi laidibi tondumbi mayamaduga thong hangdo isi thong hangdo o la o aikhoi di nahangai aikhoi ba sanamina na ba mi leitadana warabani haujikti nang leirabani na Leisna laidibi sing aduna haiba sing adu tana tasinadi kibana masa pomba adu thak nikri laidibi mayamaduna thong namnaba kana hotnai makoi mayamadugi marakta laidibi amana mana seliba poloidudagi yetum mama lauthorai yetum adu laidibi aduna magi khubak mayai saruna saba adu faunaba thinkhri yetum nangna tana tasinatribi aikhoigi irakta tinsi yadabi taibang oibi asi khangliba molang asi fauna thillabani aigi khuba masina molang siga pangkakni asumna tawbadagi yetum adu Leisna ne hibliba molang adu mapa sapchana maki makhajai adu fauna thilai makhajai dudagi ikheng oina sentharai Leisna adu chaina fauri kamdona tawribano khanbada wakalna lamba fangkidri angang ba ikheng tana molang adu pungtai taikri Leisna adu hingna kapi makhajagi I adu su khapna ba honabada awaba ama oiri I adu su khaptri laidibi aduna khanglabra aikhoina haiba indabagi cheirakti asumna mapalda laidibi sing adu khek launa no I Leisna adu asuka fana ba haiduna I adu khapkhina ba phijet phigai ki duna mena ba hotnai mamitagi mapisu lepa laita sinthari adumna question chena I adu khapna ba hotna ringai lining thau kalsil adomdagi musuk muba amuba ama thorai aduga lamyai aduda hangat anda chatpa horai Leisna mamit ani aduda mayek sengna uri mana kha wang selingai imung aduda amuba amana koisa satuna lairiba adu imung asida hangal anda salamba amuba asi mabu taibung mi amana ukre haibagi samin khajitang phangbada lining tau ka siladuda mapa adu aida changsilaga lotkhri mangkhri Leisna gi masa adu akiba pakatpa thagatpana mihol adu chingum chega nakri mihol gi khongjel adu yangi masagi asokpa chaina kol adu phaudri kiman badagi mahaki kalaiba adomda sensilai aduga hantak mukti phamung mathakta kakhalaga tombagi mahut magi kangkha makha aduda sangtuna tumina pakthaduna masa adu thupsilaga lotli Leisna na kanagi mathongdano aina sangadoribasi akibatana aigi ponsi asi maikei marimak langoi sansinkhri ai makhata na yum masida leiba ngamni thajaraktrei
Mapaldasu thong kana thilli imungdana amuba ama koisa chatlibasi aina tawgadabasi karino yum asi amuk thadoktuna chatlagana kanagi mafamdano aina changjafam lawgadabasi Leisna kanga makha aduda tasinduna lei mittagi sintharakpa pi aduna chadum leimai aduda tari mapaldagi khek lauba thong thinbagi makoltana ninkri yum adu adubu laibidi bising adudi amata yum aduda changbadi ngamdi pung amamuk lauba khongba adu thong thinba adu tawramlaga chap lepkri makol mawa amada takidri ahing nongyai chabuk helaba matam asida pungjik si i Leisna di kangkha makha aduda tumina tasinduna adumak leiri ngasai wai taramba makol mayam adu lepkhibaduda masilda asumna soli kaino taramba sing adu phakramali aibu phamung asida kakhalaga tumda sira adubu ai yamna samamnaba ama leiri aibu maning thong adu sargi porol adu lolambra lolamdabusu amuksu ningi lolibra londribra haibadu ningthi jana fajana yangthokpadi summi aduga ngasagi ukhiba amuba aduna kamdauba amuk thoraklabadi natragana lamyai aduda hangat handa satlamabadi karam tauba Leisna gi masa adu wahangtana yongkri kaidawgadabanu khanbada adubu hantak mukti mahak thauna amaga loina thuna kangkhadudagi thorai aduga maning thong adomda lai haishu haibani mahanga singnariba adu chumammi maning thong adudi lolabasu porondi lolamdri Leisna gi masa adu yamna kina maning thong adomda changsilai poron adu makutune hek longe tawbaga sakhung sagai mathakta thamba pithagi kurphu masa amakak pop launa tarai sakhu madugi lamyai mapa sapchana korphu adu leimai aduda uru ungduna laikri Leisna mahaki mitmang maktada aduna tawba adu khangpre khangi Leisna adu korphu aduda mamit adu laukthokwa makhai gengduna laikri mahakti thongi poron adu longani kawkri hanadagi kharaga kiraga leibaga hawjik tawrakliba sika masa adu akiba pakatpadana thumatkri matam asimaktada pithagi kurphu masadugi manungdagi angang masa amana nokpagi makhol ama tarai Leisna di masa mana sap yongkri thong longani khalamba adu masa adu nikpa ama yawkri makut adu suni i wakhal ani thokna khalli thongi porola silola sira natragana thong ase hangdoktuna chela sira selagana ai ngasida kadai tana chengadaba ai abuk mikoi hoida chela sira Leisna wakalgi ipakta irak nai pithai korpududagi tapna kok amakhak likhalai aduga makut ani amasu thingkalai ngaurok mitsna ani adu Leisna da momon noklaga chadoi khoi yengai Leisna adu tuminna leiba ngamdri masa adu ahing aduda maning thong adu hangdoktuna chenthora ahing aduda makusu thongmai yawda mafam marang khangdana chenba atuna mahakti karai tana selibano karomda selibano haibado mahaksu khangjeramdi thawai tabu hinglabadi mikoi gidabu yawrabadi haituna chenjabani adubu amamba aduda mathong khangdana chenbatuna Leisna adu suklaba mongsonga magi manungda chenchinkri ngai haki masada phauba akiba aduna maram oi tera paibi ngaktana paktak nana hauba uri wari tana chayom saba uzau uriel tana laikeng oiba mongsong masa madani ahing isik hunbada chitpa nungsit aduna tera paibi mafol adu ahangba malang aduda koi pai panthung pham leitana Leisna adu karai da silibanu haibadi mahak masa su khangbanati nongsong maraktuda mahaki masa adu thupsilaga lei ngai haki matung Leisna adu taibang wakal tarai mana leiriba mafam adu narak mongsong ni kari gumbada amamba aduda tandan ama anisu pairami mahak kap kesu ngamdri magi khonjel adu phajin jai kana gumba fattaba mi natragana lainaga amuk taraga awafamda tarabadi khalli Leisna gi masa adu topak tasinduna tuminna lei mongsong marak aduda adumna leiringai
ujau urel amagi mathakta pokna pungau ngau samlang mayam ama udagi yan thaduna leimaida tariba adu Leisna na urai thabalgi mangal thokpagum topna urami pokna pungau ngau nupi adu nadi narak mongsong aduda Leisna na thopchinduna leiba adu uba nati Leisna nadi tumina nupi aduna tawriba sing adu amatasi thaduna loinamak uri nupi adu atai kana nati leiringi thawaini leiringi nanthoraklaba thawai mirela sina mongsong asida chaktafam oiri leirena iningdi tamle adubu aina tangjafam lawgadabasi ahingba kanagi haksang thanu kayam koina umang wamang asida yata aduna aina laigani aigi nongdam khol asisu angakpani ko leihau maknatrabasu leihau gi makha samtharakpa khudingmak adu iful tana aina naigani ai leireni tawgeta ngambi siba naidaba mati kanba aigi thawaini leiringi wahai sing adu Leisna gi napade yaukri mikup adu maktada amuk hena masadu irang langkri masibu kadai tana sunggadabano amadi matau karam thajagadabano mahakti sana leihau makhongda lairol sanduna thamkraba thawai amani kamdaunano mana phajilaga thamliba mafamdudagi nanthokadabasi khangdrida aina tawgadabasi masina sanamaki asingba ibe leiringi thawai oiramlabadi kamdauba tungda kari oirakpa aina karam masiga amuk mayok nagadaba Leisna adu leiba yaraktri Khagi Leihao makhongda phiro kumbi nupi yamana hairamsing adu khangning ningsinga i Leisna gi mathamoy aduda asumna khalli soidri pokna pungau ngawi nupi si ibe leiringi thawai soiduna oigani nongsu tapna ngan thorakli nomi thorakpadagi leiringi thawai mi adusu mafum khangna mangkri wakhal khanba haibi tawkhiba thabakta maipuna ba oibana Leisna adu asingba asumba tangtaba amadi thangdoki haituna patki nongpok thangba sana leihau hauba makhong adomda lai mana lakpa matamdadi sana leihau adu leiramdri yanthatkri Leisna su khangi sana leihau makhong asida leiringi yaibi thawai adu phajinduna thamkhibagi wari adu Leisna adu leplambadagi makokta makhut paituna phamtharai leiringi thawai mi adu saphongle khallubada Leisna adu awabagi matakta awaba ama oina hapu oina thokri lu kokpada len tabaga pangkak oi Leisna adu mafam maduda koina panthaduna leibadi yadabana ayuk aduda mayum yaunaba preprabla i mayum hek yaubaga Leisna adu maning thong adomda changa i ngarang ahing sagai mathaktagi pithragi korphu ama tarakpa adu leimai duta leiramdri mafam chana sagai mathak aduda masi lengdana leirami Leisna adu angakpa poi ayuk tudadi ka hena thoina masa adu akiba phauramdi magi ayoki imung wairam sitpa sengba adu loikri aduga iru jaba loiraga chak thongduna chari Leisna gi masa adu tuphak isan chan amuksu hingdabadi yadi hingnabagi lambi asi thiba tai ngasi ayuk sariba chak asina ayuki sara lelagani numidangi sara thongningai leitre makuta khara leijaramba tare senja sing adusu ngarang pochai leithok lobada loinamak loikri Leisna adu chak toklaba matung matamsu fanyam nangalli poirei khongjin patki makharom thangba sarukta tharo thambal mayam amasu phugaina laisa tammi madu oina heklaga numidangi sara asi nongkhannaragi laising adu yolaga madudagi fanglakpa tare senja sing aduna chiengwalagi khalli yai pokaithildagi lukhak sagum adu sitnana loisilaga saukraba poirei khongjin pa tamna setli laibakna faribasu numit adu tharo thambal khara amadi masali fajaba makhai layonbi atay aduna hektokrabasu hekpi daba mayai oira fajaba tharo thambal khara amadi yauribani Leisna adu mikup amagi mamal mangandana lay adu hekli lay adu hekpaga yaipo kaithel yaunaba lai hek yawbaga kaithel masi amada amanba fi amagi mathakta tharo thambal adu thenduna yoli kaithel aka akum lakpa miyoi singaduna
ningol oibi mana kaithelgi masi amada tumina tasinduna famaga lei yonba adu madu uraga minungsi sauba miyoi khara amana magi awaba matau adu yengba ngamdratuna lei adu leibiri lei adu yonbada numit adu madi konakri Leisna adu lei yonbadagi fanglakpa tare senja sing adu chingwali ngase thumset khara amasu leiri numita jingai mayum yaunaba prep lai lambi aduda chatna asumna makhaldi aiko imung asidi lei yolaga puksakti pui aboki mapamdi aduna aisu aboki kudung lituna lei yolaga puksak ta lagi punsi asi lei makai migi makhongdadi nonjakhra roigi hayeng makhaidi ayuk nganna mamlingaida hagotuna tharo thambalsi heklagi aduga yum asida amuk tamnarabadi kamdopa pambai amadi lai khoiju lekham tharagi khoiju lekham tharabadi lai fataba sangdi haibadaini adumna numidang khuding khoiju lekham tharagi asi khanna Leisna adu mayum yaunaba prep lai yum yorpaga numisu tasilakli wakhal leibi Leisna adu tumina leiba hainadabini imung aduda karaida kari lei koithi thiba horai koithi thiruba matamda mabe sija tumina sizinaramba thangol samagani panba adu hek thengnaruri madu ubada mabok lehauna lebiramba wari kaya amasu nahona ningsingai thangjada saba thangol samagani panba thangolni masi sizinarabadi laifataba sangbangam di haiba adu Leisna gi masilda asumna soli phana aki akhang nangli haiduna su ngasigi numidang sidagidi ayum asi thadoktuna amuk hana satlaroi yum asi haujikti aigi yum oirabani yum asida ngamnaba leiragani ikhuta pairiba thangol maya samagani pan basina aigi ngaklau amadi thauna oiragi abuk lehauna libirambado iben sija tombi ki thangol samagani pan ba asi nasubu nungsibiu ko apho lairam lidagi nasugi awabasi amuktadi yeng thabira uko nasugi nating asi pangbira uko abo asi hairaga Leisna adu pukning nungsina kapi numidang waiga oirakpaga ngasigi mahak adu imungda sairiba kholiba sing adu phajana losinkhri aduga nahaniga manadaba maung amada yumduda laiba yumlaigi khubam yariba laining thau sanamhigi ka adu phajana wai tairi aduga maira langli madugi matung yumgi ka sinba thungna khojulai khamthari adubu laining thaugi kadi khojulai khamthaba yaudi maning maya mangol masada thajaba ama phauba hore mabok lehauna hairamba wai sing adu ningsingai yum ama pangi hairabadi tingkhong laikhong thituna laitin khara amasu ningba tari Leisna ngaside na honana wakhal lai magi mama ising sawi adu yumlai oibabu mirai tingkhet laikhet pini laitin ge maramda tingkhong laikhong su thidokti asina su aso maram ama oi aki akhang nangliba asi soidana oiramgani Leisna gi mabukningda chapchana khankri Leisna adu wakan khanna numidangi sara thongba loikri sak thongba loithuna chari lokhak sengtuna kon phengba phawbu loikri tumlam daiduda yumlai oiba aduda usan maira langtuna mabu kihan khangan bigano haituna chena sana kon biu ni jari mikrok thabagi manamtana imung ado chinba thongkri Leisna magi tumpham ka aduda changak laga tumnaba thaurang tawi kangkal thadaduna Leisna adu ngarang ahing tumsit phakhi thabaga ko kamon ga hek taina khibaga isi sikai tumthakri ashomdana numidangi matam maduda leirengi thawai mi ado koi pairi kanagi haksang da saidongani masini mahakna khalibasi ahal oiba natragana ahal oibi sigadabagi tharak yanduna leiraba amaibana khut tharaba taibang haksang amada thawai adu hek thokhibaga magi thawai asi oina songsilagi chapchana lepri leirena hais ngasigi numisi nahangi iman manadi leikai sigi mongphamsi singkhaibagi makhol oina khudam sangdam pirisi isam samna pibadi nati
ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯁꯤꯒꯗꯕ ꯅꯥꯒꯗꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯔꯦꯗꯣ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯁꯤꯗ ꯃꯗꯨ ꯐꯪꯅꯕ ꯊꯤꯔꯒꯤ ꯃꯗꯨ ꯐꯪꯂꯕꯗꯤ ꯀꯣꯏꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯀꯥꯏꯗꯣꯡꯐꯝꯁꯤ ꯎꯁꯥꯗꯣ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯐꯪꯂꯒꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯣꯛꯂꯒꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯡꯖꯐꯝ ꯂꯧꯕ ꯌꯥꯔꯒꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯁꯤꯒꯗꯕꯒꯤ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯪꯅꯕ ꯊꯤꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯂꯩꯔꯦꯡꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯁꯤ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯀꯣꯏꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯤꯔꯤ ꯁꯤꯡꯎ ꯂꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯅ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯝꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯨꯕꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯄꯣꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯍꯟꯊꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯥꯗ ꯅꯤꯡꯍꯟꯅꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯂꯩꯔꯦꯡꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯔꯤ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯍꯨꯏꯔꯦꯝ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯁꯦꯟꯅꯔꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯒꯗꯕꯒꯤ ꯁꯥꯗꯧ ꯊꯣꯡꯉꯤ ꯁꯣꯔ ꯆꯥꯎꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯍꯣꯜꯂꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯃꯧꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯨꯞꯁꯦꯟ ꯁꯦꯟꯅꯔꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯏꯕ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯒ ꯃꯆꯥ ꯃꯃꯧ ꯈꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯣꯃꯥꯜꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯎꯕꯗ ꯀꯞꯄ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯥꯎꯅꯔꯤ ꯇꯣꯃꯥꯜꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯜ ꯀꯥꯎꯕꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜ ꯌꯦꯡꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯥꯖꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯇꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯀꯟꯕꯤꯌꯣ ꯑꯣꯖꯥ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯀꯠꯆꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯁꯨ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯊꯥ 3ꯃꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯤꯌꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯕꯥꯖꯤꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕ ꯊꯣꯛꯂꯨ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯂꯣꯏꯕ ꯅꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪ ꯁꯥꯎꯗꯤ ꯁꯥꯎꯒꯅꯨꯀꯣ ꯇꯥꯗ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯥꯡꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯦꯟꯅ ꯍꯤꯡꯕꯒꯤ ꯆꯩꯆꯠꯅꯤ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯉꯝꯅꯕꯕꯨꯗꯤ ꯍꯣꯠꯅꯈꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯟꯅꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯀꯌꯥꯗꯤ ꯊꯥꯖꯗꯦꯗ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯌꯦꯡꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ ꯑꯍꯜꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯉꯁꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯥꯏꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏꯒꯤ ꯄꯨꯡꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯨꯖꯤꯟ ꯈꯨꯅꯥꯟ ꯊꯣꯛꯇ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕ ꯉꯥꯝꯈꯤꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯀꯟꯕꯗꯤ ꯋꯥꯅ ꯊꯣꯛꯀꯅꯤꯗꯣ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯠꯂꯨꯗꯒꯤ ꯄꯤꯅ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇ ꯆꯦꯟꯊꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯇꯧꯕꯒ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯄꯨꯡꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯨꯏꯔꯦꯝ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯏꯁꯤꯛ ꯍꯨꯟꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯞꯅ ꯂꯥꯎꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯃꯆꯥ ꯃꯃꯧꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯏꯕ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯅ ꯇꯣꯃꯥꯟꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯐꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯊꯦꯡꯂꯕꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅ ꯇꯣꯃꯥꯜꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯣꯂꯣꯏꯅꯕ ꯇꯧꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ 11 ꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯖꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯊꯣꯛꯆꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯥꯏꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ